Hai engtheng omo elai ko sagu Jeremiah 17 अध्याय 7 ani kok khnagui tongnai rogle gothang bufang hai salni sal tornai lognai jorago bukhrei buwa bothainai thuma bethainai ini haini bagui chini Bisramganjo Baptist Association Gotal Association dini ang phasajlate phola gothani mungbai o bufang gainai gothang bufang hai o association bu torthung logthung naithokma ke somaj honobjak dongthung bethai thagi jotto bai jotto hamari mama hai chini association sintei jotto bosong do pasarsa hamari mama amen Bisramganjo Baptist Association tai TBCO tai Tripurani Tiprasa do Pharok o bufang kathang tongma ke ayuk logoi tongthung amen o ha sungno danranai bo hongkangke sini borom ganang bising de bormasa bo sini Bisramganjo Baptist Association omo kaisa TBCU ni Tripura Baptist Christian Union ni kaisa association sini Bisramganjo Baptist Association bo o ha no dan rekhata kai belai kheto kha srangka kha tongthokka abun bagai bono belai khana hambai maro obuni bisingtei kaitoni samung tangnani a sep kaham singmanman bagai nongro tini gas rok phani rok sab rok tini senior tongo sini TBCU ni General Secretary Reverend Dr. Doharam Riyang te St. Paul School ni Secretary Reverend Devguru Jamatia te abuno karito sini committee ni borok tongo te kaitoni samung tangne rok tongo hasteni lokorong notam kasanam khane Christmas ni sam hasteni lokorokno o Christmas ni o season obuno kok kasanam musungo sini subrai Jisu Kristo o hawo phaimani gangke bororokno je saya kemai tongmani sumsokni tongmani ayak ni pheoknani te bongkha khaksang ni bubagra hamjago abun bagai o khaksang ni bubagra jehetu phaimaba bororok khaksangai tongthung te sungmusungo o khaksang mani lamano bororok manthung jottono khaksang thungni ani mung gangke to Kishore Kumar Debbarma ang gangke pastor te tabuk sini o Bisramganjo Baptist Association ni secretary